Le nganga whalo loa o le mai tau watu le wasu marita i tai sauninga. Ia sumaya o wasu marita i tai sauninga i lo. Awalea, ana nganga whalo. O te manatu wāwha e tasi le tae au na i whaleu mautuangi yangi. A o le whai o le whātau wā o pāu nei o lautou whea ngainga. Tula i ama le awa tele te tauai. Sori tuina o le mawalunga ma le maupuapue o le maota nei. Whainga tā. Sa mātou fia api lava le whanga, ai mātou te wha maluru atu e tusa o le solia o le ele nenei. Mātou te wha e tete foi nei mātou soli tā pinga o na pepe leo fingota o le ngata i whale. O le upumoni ua ngeno ululu o la au. A walangona foi e le sio manga o le mea o le atupu le nei asu. Pa ia lo tātou tū malo, au liuri se taimi o na o wo o atu lea le pa ia sa wo o malu ta wo, ta we e le maota nei. Ai avea le leo whātau wa ai tū lai ai o pa au o lau tō whengainga tū mua mapule. O te whawheiloa i atu ai. Ma u whape atu, i nā awhiwhio maia, susu maia, maliu maia, matala mai o a ao. Se o tātou wafe ane lava i le atua, se o tātou whawhitaia le nei aso, whaopopo le kālena o loutou soifua ma so uola vai. Wala au atuai ma le whaaloalo, lau sunga le taitai o le sauninga, le taitai fono foi lea, Reverend Taro Sanga i tila, o le Ekalesia Keresiano so whatasi Samoa. Susu maia sei momoli lei a lau tua le tali pai le nei tai au. Malanganga whaalora.
Manatu atu i le tō i le nei tai au. Le foi o mai o na pai fola pa i o le tai au e ala ili. Fonga o le tātou waso. Pa i o le tu malo. Pa felo yatu i lau sunga i le lau fionga le tai fono. Pa pia fo i le falitua. Pa i o le no fato. Pa felo i lau fionga i le fonga o le maota fai tu la fono. Samoa. Maise o le paia lasi o le tātou. A maenga wha upwhai. Pa bea fo ina i tātou ainga. Manatu le nei tae ao maia. Se o tātou o ane i le tua o ia o le. Ngā lufa asofia le. Ma maia i le langolango le lei o le. Tātou mia o pia utā o le vasa. Me leo maia o le a tātou tāpo i atu i le tua. Yehova e o wala watu ya te oe ai mea loloto. Te whātali atu ya Yehova o lo whātali atu lo uanganga. Te whamoe fo i lana fionga. O lo whātali atu lo uanganga i le li e sili e o leo na whātali li tai au. Sili lava e o leo na whātali li tai au. Ia whamoe i Saraelu ya Yehova. A wā o ia Yehova le alofa. O ia te ia foi le whao le tangatili. Tātou te talo mo le ngang pa ia. O e silafia lo mātou pot. Wha moe ngā e whaatadali lau fio. A inga whisanga i lau finangalo. O mātou iai le tae au. Sa e whaasfua, ma e whaatau nuu i lau wangalele. Ta maa o mātou wafe atu i lau fio. Se ia e fio mai. E ana e au ina ifo o lau ngang pai. Ma ia tau tōlua ina pēa lo mātou whaatau wa. Uli masao, pa moe nga E mātou whaafo ia ile vi inga i lau fio. No Yesu Kiriso lo mātou ali i le whaola o mātou te talo atuai. Amen. O le tātou pese i le atua i le pese valusu maltasi. Valusu maltasi i le pese. O le tātou pese ai.
O le atatou whalatalata i le tua i le talo. Lo mātou tamā pa i ai. Le tua e tō tasi. Le tua o le pule. E ao i le langi male na langi. Le tua e o le paia, le mamalu o le sisiri ese o malapa. Le tua e o le mata i sau. O le tua e o le alofa e whavavau. Le atua o mafua ai o na mātou poto. Mātou wha moenga e whaatalitali mana lafo i laufi. Le atua e te tofi, ma e saunia me sisi. Mātou wheloa i lo wolofa. Le ngata e nei tu tino, o lau waenga wha upu whai o lo mātou ai. Whapea foi lo mātou tūma lo. E o mātou o mai i le wha moe. Se e o mātou whesufi ai. Ma mātou whetu whai. Ina ia maua so lātou whina so mātou manatu. Whaafitai lo walofa. Se o mātou wawa ai le malosi ma le ola. Ngā luenga ne e tofi. Tofinga ese o lo whina ngalo. O mātou whaafitai tama. Whaafitai mo le neia so fōu. Mātou wheloa i fia. Whaafitai lo walofa. I la mātou tūmalo. Whapea fo i lo watunu. Whaafitai lo wanga le lei whaasinoala. O le ngā luenga mana lea luanga. E nei a mātou whaalolongo mea uma i la uwhi. O au whionga pa ia. Sili mea uma o le soifua pa ia o Jesu Keriso. Lo mātou ali le whaola tu maule vi inga i la uwhio. Nei se o i le whaavava. Whaamangalo mai lo mātou tama. Whaapale o mātou voivoinga. O naa o ni tangata i mātou. E le ato o toa. To finga e te tofi ai mwala wina. Mātou te se ma leu. La mātou au au nanga fo i la uwhio. Le ola le malosi. E le ato o toa. Mātou wha moe le alofa tū mau e wha avavau e wha maangalo ina ai mātou. Au i maangalo ai o mātou tangata. E ala i le tōtu pa i o Jesu Keriso. Mātou te talo. Maangale li mai alofa mai. Se i e whesoa sani mai. Wha moenga o loma. E le wha samsama noa so Samoa. O atunu i whafo e o fo i le nei atunu. Mātou te talo le li e. E pule la ufi. Te tofi mai e la ufi. Saunia pea e la ufi. O mea siri. E te whai wawenga se itali manao. Ngā lana o lo watunu. Ma umaia se file mu. E ala lea ilo lātou soifua. E o si ai le nei tu tino le ainga. Ai mātou fili. Whaatasi. Malau o fio. Na ie whaamanuia ifo ia i lato. Manuia le nei tū mālo. Tāla i la mātou wa ai. Tā pēna foi o mātou loto. Mātou te iloa manino ai lo fina ngalo. Ma mātou wa ai le alofa e te fina ngalo e au nai tangata uma i lau fio. Mātou tālusia Samoa mai lava i on taitai. Tālusia au e kālesia. Nā foi atunu e mamao. O iai lo atunu. E o i tutono Samoni. Ia e alofangia i lato. Tamā te leo mātou manao. Mātou manatu fo i nei maftanga i le tū mau. Ua mātou wāla ua e se ia e alofangia i lato. Ia pēa lau fio me sili. Ia te i lato lau mawhanawhana. Tā pēna i pēa i mātou. I le pule te tofi a lau fio i so seala. Mātou te tālo ia le atua, ma le tele o mātou manao, whamanuia ailo atu nuu ili nei asu. Mātou talatala no fo ia ua fionga, se ia whetala ia whatau waala ua uon. Tā pēna ila mātou whalongo, ia au ngā pēa e ta iala ina ai o mātou tangata au iai le lalolangi ma le ola ma au wheau. Maalo mātou te tālo lea, tele o mātou manao. Miswafa pele o Jesu Keriso lo mātou ali i le whaola o mātou wole mawala au atuai. Amen.
o le whaitawina o le tusi pa ia. O le tusi whaitau mai le tusi whaitau aso a le au kerusiano i le nalonangi. Maua mai le whea ngainga fau. Tusi lau e Peru, tau pe suma tasi. Whai upo e lua suma tolu se ia whaangata i le whase fulu. Au whiwhilia o le au whaitawina le whai upo e lua suma le wha se ingata i le lua suma le ono. Whai lea mta iala ina o le tātou maaftanga ma le wha moe moe o le nei aso. Ina whaafonga ia o whiong pa ia o le tātou atua. O le whātua tua na le mawhai ei mose. Ina ua matua o ia. O na ia tā ua o ia o le tama ale awhine o whanrau. Ua filifili e ia e anga le angaina o ia whaatasi ma tangata o le atua e lile atu. Ai aua le iante ia le fia i le angsala e vavi mawai. Ua manatu o ia i le upu whai ona o keriso. O le oa le sili i whaaputu ngā oa o Aikupito. A wasa whaanau o ia i le tau. Manuia mai le tua i le whaitawina o le whiong pa ia. Se e whaamamlama mai mo tātou. O le au manatu o le nei aso e ta iala ina aile. Whaitau ngā tusi pa ia le au kerusiano. O whaangaina le translation mai le. Nus whaitau aso le ekalesia. Kerusiano so whaatasi mai Samoa lo whapea mai. Lea ea se isi mea au tutoe tau tala iai. What more shall I say? Wa ova malelua wa yaso. Tātou whanongo longo ma whaitau. I le tusi le nei i le au e Peru. Sforu maltolu mta upu o le sili o aina tu sia le netus. O le afo il fa moe moe o le netus. O wofo ina ua ufaitau le umi o le tus. A whai o sangata e Peru tupu mai le ngafa o Abraham. O le natura o le au e Peru. Le ntangata e fia tautala u umi. La lato ngana fo yo lana lena leina silsila ngana e Peru. Leine va weli. Na konsani. Fatua fa pine ya tua na fie. E sia woli ile mo meo va weli ya ye. E mfaye yo na tau. A tasile va mo ala yo na le fa nga ina e. E le o Peru le va weli. Na manatu ele fie tau tala umi. Sili o ai le neitu sia le neitus. Ua e manino lava. O le tangata e Peru wa tusi o nauso. Wa ame e le tusi se falo teli. Aisa. Sawa ina o nauso. Afua le vao le tala lo tau tala i le tusi o lo i te tonu o le tusi, the history in the text. Ma le vao le history of the text, le talaanga o le tusi, ma tala o lo tusi i tonu tusi. E ova le titi ma le lua afe tau sanga. Ova ma le lua afe tau sanga, ai le ungalo. Aisa, e o upu o tangata whātua tua. Tangata tali tonu i le atua. I to tonu o pua ngā o le ola. Mea foi leo o mauti noa e le fefe le tustalan tu sia le nei tusi. O le kerusiano maa o yoi. O lo o alofa yona tangata. Aisa. Tele na pala ai. Tangata Kerusiano, Jewish Christians, awo ina asale sauanga. O manatu ilato toi fo i le tu fa yutaia.
Taimi leo va lua le. Sawanga. Taimi Roma. Taimi foi le na tua ia e tangata Roma. Le susunu ina o le malu le tausanga fitu se furu. Tua i le au Kerusiano. Fai fua. Le ai ia masiang sala. Watue Emperor Roma la lato tulafon. So se tangata e toi fai tau wina le tana le nei maletus pa ia mtau tau suafo Yesu. Fasioti. Fasala. Tasi lea lui. Lui mai le tapo inga fa Emperor. Leisi lui. O le lui mai lava i yo lato lava uso. Sa wanga mai yo lato lava uso tangata Iulai. Wan lato manatu o le tapo inga sao. Ma le manuia e maua. Tangata Iulai. O le lotu Iulai. Ai ina wa asa fo sa wanga tai o le lotu Iulai. La na ina manatu ni siole. Ila tau sa Kerusiano ma. Li liu e avea ma Kerusiano. Si le to e fo ia avea ma tangata Iulai. O le la va fe ngai ma le sa wanga ia. Mai tai milena. Tele o Kerusiano sa sunu tu lo le fa fonga anga. Pa ia o le malu le afio atu ma. U mai o le tanto tu malu. Tu sunu tangata sane toi fai tau as tu spaia. Fai taha i o yolu tau. Tangata Kerusiano ia na liliu mai lotu Iulai o tangata Iulai o wavem Kerusiano. Ta tou nana ta uo lapses, L-A-B-S-I-S, lapses. O tangata ua pala ai. Tangata la tou te lo le memoi. Ai matua fe fefe. Fefe le memoi. Wala tou vai o sa waina isi o la tou tangata. A wasili fo ia la tou sa waina beisi tangata. A malu la tou mai le sa wanga i la tou ni sa waina. Tau tia le nal tusia le au e Peru. Al me silin tau tia. E o mai ai le so. E le o maua le toa le tusia. E le o maua le toa le a. Tangata na tusia o na o le tele o lo na lofa. Tangata sa fea lua luai. Ma ai o na uso Kerusiano ta lofa. Tusia le eu tusia. Wa toe foi o isi uso Kerusiano toe foi yo lato winga tuai. Wale ngata wa fe fefe le Emperor Roma. A wa fe fefe ta inga Iulai. Lotu Iulai. Le lana lina tusi peltus. Ai, o le lope pesa fe lo wa isolo ya tangata nei. Ai ele moi. Now ono no loto se ta watu. Ta watu awa ni ngalo. Ni ngalo fa tua le tua. Awa ni ngalo sa valinga tangata male tua. Mea le lalo langi, the nature of the world. There is brutality. O le natura le lalo langi sawa. Faifua. A o le natura Kerusiano matangata. Wa ilo manino le tua. Ono sa ye fa tupu le matanga. Fe so o tai mai si uso fa ma losi isi uso fa sava vali le asao. Ma na ia i ol nei, o ia na li lopo il nei toa. A wo mai o tato waso. Ese le toa lo pu lou nei toa. Toa nei. O ana upu. Tau loa e no fom toi a mai toa Israel. Se fai mata iala. Toa na mali liu sawa ina. Foi la el vai ngol tusi len tanto foi tau ina len a mai ai.
tala le tama o mose. Selma na ia fo ile tala. O le tala fai mai o le tama na faa ea ina. Wa fai ma perenisi le maoto o le tupu. E le sili a te ia faa ea ina. Aisa. Ma i le uso. Va i lon toto. Wa i loa na tangata mo i la leo polonga. E lena i elfa taunga le aso nei. Tasi le vaenga upu le lei. Tasi le vaenga upu le lei. Tu sial tu stana. Leo e peru. Ele se lo tala lea. Fai mali e maiale emperor worship. Tonu fo sio tato watunu. Someone has to wake up. Someone has to speak up. Someone has to do something. Tauna, feala tangata. Lisi fo ile mea. Tato fia maua ni toa le lei alu lofa moi. E uina tato le ifana nau mai ile manava e tasi. Au le toa le na. Lea iai le toa lea. Pea ua ia manatu. Na la fana nau mai maritelo tangata usau aina. Eo le mea o ona lea. Tangata lea. E le fia se pule. Pe fia sapi mamalu. Ta lofa ile va iatu le ala. Lo a ngai iai na iona uso o lona ainga. Maona tangata. Palauli numeratas. E o tatou o mai. Se tatou vava ai pe fape i a tai au. Pe ia o le lua afe ma le lua po le lua afe ma le tolu. Whaftaisi o tama. Te lenga tō whāringa matua. Tua tō. Sio tātou tama ia tui tō le waa ua matua o le tusalon malosi. Leo ngalo. Lua afe ma le tolu po lua afe ma le lua. Malosi ia le whao ina o le whanua lea mātou nei lata. Sau i. Fua mai a i lafa mai o whanua le mālo e o au tafa le whale o lo. Ngalue vai ese. Tua i nāsai. Lea le winga le mea lea. Te lope e whape nei, ana le loto tele tama lea, tau toi ina atu lau fionga le te akonto ina. Ana le loto tele matui tolo wa. Pe nei o nofo lisi sala i lua i o lato ele ele. To tongi tupe sala i lua i lato ele ele. E voina o ina te iawa ave se favose ua fiwe tawa nau tama lea. Fiu tawa nau tama lea. Tu ye tupe o mea uma. Fiu tawa nau tasi al tala. E mwhaina o whaia ele ele o matunu. Malo si o sau al malo, mai o fu al malo sau mai o. Lea whaina le whaafonga mai o tatou a inga. Ai tasi e mea o ona. E al taimi nei. Pe ia wale ai. Sala ilua. Si otu. La le ta o to oto i ngata i fali. I ele taimi to e manua e ai. Talo fai. Talo fai a tato. Palauli si sifo. Tato o mai e toi ma natu natu. Tato mana o mia ni toe. E alolofa. Toe i le fefe. Peola peoti. E le fefe i e mea. E alolofa. E alolofa. Manatu o le aunga ne yaso. Se tatou fili fili. Tatou fili fili o fili filinga e tau na wha mai le alofa. Tua ia isi mau mea. Au tatou o mai se tatou vai pe wha pe whea tatou moata e au. La ua fionga i le taitai fono, la aule al male toa. Si au faltua. La ua fionga le fonga le. Fionga le fonga fitalai.
Pa ia lasi. Whalupe o tātou vaenga whauwha. Mātou whaaftai atu. Mātou te le tau whao soso o tau. Nā na mātou whaaftai atu. Mala mātou te talo. Ia sanga tonu tai au. A wasi o tātou atu no. I lēna o sei tū mālo. E lēna o salawhai pe nā o polu. Samoa atoa. Ia maua I lau tau sila se manuia o Samoa atoa. O aina I loa. Tore tasi lea o tusi o lo tau whai ma mausa e whaavai ai lo tau anganga sa ili. Tusi ale toa le nei. Toa e Peru. A ola na whi au lea. Tutu mau I te tono whaingatā. Ia mao po opo ma mapo. Ma ai le ami o tonu, ma ai le whatua tua, whesili le tua. Ia mai ai lo tatou le iloa. Samoa ua whapea. Alu ruma alu tua isa. Whememe ai na I o tatou tangata. Leanga I sua malie pea. Nisi o upu mtala. E se le man nei o le alofa e morning fa maoni. Tātou te talo mona I o tātou tai ia maua tai. Tātou atu no. La ulie mano toa man. Ia o le vaenga whai lau fionga le whonga whetalai. Mātou fwoi lea te talo. Whai malu o tō whai. Se aunga tāle. Aunga tāle ngutu tu lou. Tā tau tala. Nā la mātou te talo I le toa. Tu mau pēr le toa. O lo tau langona, tai nane o tau se ei mamalu o Samoa, ele sili lea. Se o tau o mai, ya, lea tau ainga lea. Ainga Samoa. I mawhai una tātou filfilia ni a tātou tai e iloa o na fuafua ma whasoa. Pare le mawhai una tātou filfilia ni a tātou tai e mwhai o na mauailu tātou fia ma le mautinoa. We can choose some leaders who can manage. But not all leaders can inspire. La mātou te talo lea. Tu maule, inspiration. Mo Samoa. Mātou te whaatai fōi ia o tau māneia saunoanga. Māneia saunoanga tātou ainga. Māneia whautuanga. Tāu fiofia. Tāu fiofia le pelu. E wha mai Yesu aua. E wala ma e ia le la ungari. Wala va le la unga. Langa lena se mai o pese lena o fatu si o tina lena usu mai. Wa talu na sola I le lotu pope. E la watu le pese usu mai a no fa usu mai le pese lotu pope. La tātou toi usu le pese valu su maltasi. Valu su maltasi le tātou pese, la tātou pese ai. Ja, le ai se. Yesu mātou te whawhetai, o whaina pole.
Fa mo nat usia fo tatou le fa malo ya fai vi ingo le tua ngale le fo ia tua yo ngale te telefono ma tatou fa ngva fa ye ilo na ngale le ndi ya so ma fa mo tatou fa i le ta ma e ona ma tu se ili atu tama fa mo longo le langi yu liwalo maya mi fa fo Matu fatal tali tuna. Tai oil ni aso. Ma ia vi ia la ufio neo. Matu stalo ya la ilo suaf pele Yesu Kristo. Amen. Ua tini pa o leuto pe o upo e whai ta palenga le vai. Ai manatu foi ua tini o ma ua tili o. Ua whaafafonga le langi le whi au tau moli moli le nei tae au. Ona u manatu lea. O lea ua tu la whano la le upu fola fola le atua. Ma ua e fo I whanua le ia saa le whatau tainga I le tala le lei. Tusa le upu fola fola I le nei tae au. Lea ua suati ma ua sasaa mai I le maota nei. Le whato whala inga le taitai o le sauninga. Ona u manatu lea. Tā lofa. Ua whaitau ngalu sa le murianga pe upu e whailo ngata I whale. Ua tātou apo. Le tala le lei le nei tae au. A vea le whatau waa e whauau ai le whatau waa o le tūlai o pau. Momoli atu le whaftai. Ma le taele o mātou wanganga. Le ngata le afio le fionga le taitaifono ma le nei ainga. A o le tātou I tūmalo ua poto nei. I alo whangia le tua lau soifua tului le soifua le tino lau sunga le whawhengainga. Lau sunga tārsanga I tila. Ai mai se foi le faletua a wale tau ava meina o le tala lelei a le tua
I le nei a fioanga, ai mai se o le nei tu malo. E le ai se manuia le fionga le tei fono, ma le nei a inga. Paulava leo la mātou te talo, ma nu whaifo mai langi le ngā luenga, mai le anganga o le tua to i ai lau sunga le whawhenga inga. Ia wani anganga se tele le ngata o le afionga nei o le tu malo, ina ia telefo ni tupulanga le nei tu malo ni o to walo ma whanau a vea ma waa maipu a wale tala le leia le tua. Ona mātou whapelea, upu are whai salamo a whapea mau te fia, whapea whiana whatino o le mātou. Whare tala le leia lea. E le tau te tōngia. A le anganga nā le fionga le teitei whono ma le nei a inga ma tātou uma. Ua whaatu mulia i mātou uma i upu tau o le mālo le langi. Ona mātou whapelea. O saunia le fionga le teitei whono ma le tātou a inga. Se lengi whātau waa lea. E utu ai lo sā. E tasi le afe tā la. Ia, o loo whaasolo mai pēr le anga le lei ma le anga lofa o le tātou ainga. Tu sa o sui whaolioli, ua tā pena le foe ma le pine a wale whaalanga mai a le atunu. I le nā masina o iai, o tau au ina nei mai le afionga i a tama le tāu sui whaolioli leo le vai maunga lua, mo lau sunga le taitai. Le lua se lau tā la. I le tu vai lava o le awosi taulanga, o lo tau whawhale le malu le nei le afioanga, ma le tu malo. Saunia foi e le sunga ia Reverend Mose o le e whakasa ma le afioanga salai lua, le se leni. O ia, neu whasa o mai. Saunia foi le vaenga whai le teu tusi, o le mai tau watu o le su mai, le sunga le whawhenga le whakasa salai lua. Tolu se lau tā la. Ia, o toi whaalalo foi, sui whaalioni lava nei o vai maunga lua. Ia ngai a tama le tā, mo le sunga le whawhenga inga le whakasa sala i lua nei. E lua se lau tā la. Ua tui nātu foi le teutusi mo lausunga le whawhengainga le whakasai foi lalo, mai le taitai whono, ma le vaenga la whaubuwhai al whatuatua le atua sa mo watasi. Tau se lau tā la. Ma alo whaftai, lau tau talanga sa, au whaingaruanga titofia le atua, o lau tau ngā lulua i nei, le afioanga ma le tu malo, lo tātou alala fo ma le tia kono katoliko, tau filo, o tu inatu fo i eili tolu se lau tā la, a walso soani pensino lo sa. Ia alpa ia le e whakasa si utu nei, ia wa ma almativa, au te langona, ia tātou mativa whafsanga i ono le li ima rona file mu. E lima se lau tā lau tu inatu ma le paia o le tātou e kanesia. Ia le lima se lau tā la lewa tu inatu mo e kanesia si utu nei. Ia wa a ao ia i le fionga le taitai fono, le sunga lauli ale mani e toa, leo mai antu inatu. Ua tau au mai foi ele vai malai a asiata tafu, ia le lua se lau tā la, ele ngā tia o le sunga le whawhengainga, ia o le tama tuai o le korisio a vele, tama o le lau malili ma le pua tau nofu, ia o le sa o ngā whatasi ai ma le vai malai a asiata. Whamalulu atu lau sunga le whawhengainga, ele nā tia mai manatua pēr taimi o tātou wa o tauina ai le korisi a vele. Ia malo whaftai tātou te manatua lea foi ele sa whawhai lele ai lo soifua ma lo wola. Ia ua mativa se o atali. Ia ua utu inatu tau se lau tā la le utu ai lo sa.
Ia, wa o tau au ina le seleni mai le sunga ya lufi o le sui tau waa fo lea mo ano a maa nu mela tasi ia mo le sunga ya Reverend Mose e lua se lau ta la ia o le anganga fia leo i matou ia lo solo mai pea le au foai o le tatou vaenga whau whai ia e tutupu uma ia mea ono le fia o matou loto. E le lau maua ne yaso, e le lau waso fo ne yaso. O au tau au ina le lua se lau ta la ma le fionga ia anapu tei mo le whawhenga inga taulangi i salai lua. Le lua se lau ta la. Ua o tau au ina se leni ma ia ainu u mangafo ia mo le sunga lava le whawhenga inga a wale sa uninga le nei aso e toru se lau ta la. Ua sosoani mai foi ma ua foai mai foi e Palauli Towers o le sui whaorioli leo whaleata tolu. Mo le sunga i le sosoani katoliko e lua se lau ta la. Sunga le pali tongi sala ia tasi lea tamali o lea tunu o lo sosoani i le whao ina atu o whaasala launga i atunu mamau. A wāre tātou whelo inga tu ina atu mo le taitai o sauninga lua se lau tā la. Ia ona whaatai lea maso mātou leo le nei aso. Mātou toi upu lau sunga le taitai o sauninga ia manu teleina le tala inga o le finangalo le tua. Ia o ngā foi le ea le nei Palauli sifo po Palauli tas tupu ai le whaasiri ngā malosi lau sunga le whawhenga inga le whaletua ma le nofo alo. Ona mātou whaamanuia atu ai le nei aso. Manuia tele le ngā ruenga fola ina o le upo le ola. Finangalo le tua le tato i tu malo. Ia pelava no uwhai atu. Salo e sau se taimi ona o atu lea o se whamatalanga alo ia e tu sai o le tu o le tātou no nofo ai. Ai manatu ai le nei vaenga o le tae ao sa le murianga, tu ato ma tolo waa, ia e maise le ngu whainga tā. Ia o lo tau taimi nei e tu sai o le anga nuu ma le tātou fisile inga masani, e lava no uwhai atu, o lea ua maua le saunoanga le sunga le taitai o le sauninga, o e pelu ala tō ia e whai mea pupu. Ia maranganga whaaloalo lo tau taimi le nei. Pali gira kako i kumaro. E o aku nge yo. O whapea ua o kuau. Pali. Ai au mai ala ku fa ku kuanga. Le o ku fa fonga. Ia ma le foi mai kau. Le fanga solo o kalame le aso. O malu kawe kaya blef. Ora nganga no molunga nga lei ku panga waka. Ora ku foi. Pago capo el bonito a fresh. Kai. Oh. Kai. E sei se o io. Paiumu